report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, good morning, Idol Lawrence. Natay ti may isang Chinese national kaya may isang site engineer iti Paway, Ilocos Norte. Ikaw ang report iti PNP, iti biktima at tawag na pagkapulang kita may isa site engineer kaya tugo iti China, iti Sichuan, China. Namuan, wati project engineer ket manarimaan tinay inspect iti project site, iti Solak, iti Barangay Baksil Paway, iti dagdig lang na nag-collapse. Ang dalusmet na tinulungan din iti kadwana iti lugar sa rintaray iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti Batag, Ilocos Norte. Ngayon na-declare dato nga dead and arrival babayan iti attending physician iti Dakamat na hospital. May basa iti post-mortem examination sibusa iti biktima gapo iti cardiac arrest naman matibangkay iti Dakamat Chinese National ket nagdalaten din iti kadwana idilang tagman iti mismo na Paway, Ilocos Norte. Nagpalakip iti Provincial Health Office kaya iti umili na po iti panagbali-bali iti panyagpuna masabon iti panag-anag o palang kalatoy posible kaya taki iti sakit na gano'n iti high blood wala iti sakit iti puso kawarnang cause of death iti bulan iti Disyembre kaya iti bulan iti Enero o palang kalatoy makunguna na stroke season. Tawag palang balik po iti PNP Idol Dennis Alipio at Arameg.